Приморскерчу Волчанец эвларчу номер 27 йолчу колонехь массо тутмакхаш йиттинчул тӀаьхьа дика чевнаш йинера Нохчийчуьрчу вахархочунна Адаханов Хьусайнна. Царех кхалха а кхелхира иза. Цунах лаьцна дӀахьедина Ютубехь йоьдучу эфирехь «ГУЛАГу тӀадам нет» проект кхоьллинчу Осечкин Владимира. Цуьнан хаамашца, гӀуран беттан 3-чохь колони чу лилхира таӀзар кхочушдаран федералан урхаллан, ФСБ-н, Росгвардин 250 сов белхало. Уьш набахте дӀакхачо йийшира 16 кира лело машен. Леррина операци дӀаяхьарна бахьана дара колонин белхалочунна дуьхьал цхьаволчу тутмакхо ницкъ баккхар. Ткъа «ГУЛАГу тӀадам нет» проект кхоьллинчу Осечкина чӀагӀдарехь, цхьана Ӏалашонца вовшахтоьхна провокаци яра иза. ТӀаьхьо цунах лаьцна дӀахаийтира Москвага ФСИН-ан коьртачу урхалле. Хьем боцуш цигара омра кхечира ницкъойн леррина дакъа цига хьажаде аьлла. Осечкина чӀагӀдарехь, штурм йоьдучу юкъана набахтера видеокамераш дӀаяйина хилла. Оцу тӀелатарехь серло луш, гӀовгӀийн гранатех, электрошокерех, чхьонкарех пайда оьцуш йиттина 150 стагана. Мел кӀезиг 16 тутмакхана дера чевнаш йина. Царна юкъахь хилла иштта 1981-гӀачу шерара волу Нохчийчуьра вахархо Адаханов Хьусайн. Чубоьхкинчарна йиттинчу шолгӀачу дийнахь велира иза. И хаам бира «ГУЛАГу тӀадам нет» проекте кхелхинчун вашас. Имя погибшего, ещё раз повторю, это чеченец Хусейн Адаханов, 81-го года рождения, 40 лет, чуть младше меня на полгода. Поэтому, в общем, в первую очередь, да, семье Хусейна Адаханова открыто здесь, в стриме, выражаем слова сочувствия, соболезнования, потому что то, что произошло, это не поддаётся осмыслению. Какое отношение имеют подобные бесчеловечные методы вот этих массовых избиений, неоказания медицинской помощи, издевательств к борьбе с криминальной субкультурой, необъяснимо. Официалехь и валаран коьрта бахьана лерира даге лазар яккхар. ИК-27 набахтехь чубоьхкинчарна еттарх лаьцна Приморскан кӀоштан ФСИН-ан урхалло комментари ца йо. ФСИН-ан пресс-гӀуллакхоша Кавказ.Реалина жоп ца делира. Масех бутт бу «ГУЛАГу тӀадам нет» проекто нах хьийзош, таӀзарш лелош видеош Ӏораяьхначул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан набахтешна тӀехьош хьукматан системехь гӀеттина йоккха скандал дӀайоьду. Бакъонашларъярхоша билгалдаккхарехь, Оьрсийчоьнан колонешкахь къаьсттина чӀогӀа хьийзабо Къилбаседа Кавказера схьабевлла бахархой. Къилбаседа Кавказера бусалбанаш Оьрсийчоьнан набахтехь аьллачу талламан анализан, конфликташ эшон центран авторша дира иштта жамӀаш. Тутмакхашца оцу тайпа харцонан юкъаметтигаш лелар кхетадо бакъонашларъярхоша Къилбаседа Кавказехь тӀемашкахь дакъа лаьцнарш федералан таӀзар кхочушдаран сервисан системехь болх беш хиларца а, церан кавказхойх лаьцна вочу агӀор йисинчу ларшца а.